Aðildarfélög í öllum deildum krafðust þess í dag að fleiri en formaðurinn viki úr starfi og stjórn hjá Knattspyrnusambandi Íslands í ljósi frásagna á ofbeldi leikmanna. Stjórnarmenn hittust á fundi klukkan 5 og íhuga afsögn. Hjúkrunarfræðingur sem grunaður manndráp á geðdeild Landspítalans laus úr gæsluvarðhaldi eftir úrskurð Landsréttar í dag. Geðhjálp á fund með forsætisráðherra í vikunni þvinganir og fordóma í garð fólks með geðrænan vanda. Talið að 10 almennir borgarar hafi fallið í dróna árás Bandaríkja hers á bíl við Kabúl flugvöll í gær. Bandarísk yfirvöld segja bílinn hafi verið fullan af sprengiefni. Áætlað að Bandaríkja her fari frá Afganistan á morgun. Fellibylurinn Ida skildi eftir sig slóð eyðileggingar í Louisiana ríki í Bandaríkjunum, staðfest hefur verið að einn fórst í óveðrinu. Víða rafmagnslaust og viðbúið að svo verði áfram næstu daga. Landverðir þurfa ítrekað að fá fólk ofan af nýja hrauninu í Nátthaga. Þeir veita upplýsingar en þurfa einnig að sinna væntingarstjórnum við gosstöðvarnar. Komið sæl. Stjórn Knattspyrnusambands Íslands kom saman til fundar í Laugardal klukkan 5. Stór hluti aðildarfélaga KSÍ krafðist þess í dag að fleiri en formaðurinn stígi til hliðar vegna ásakana að hreyfingin hafi hylmt yfir ofbeldi. Nú fundurinn stendur enn í Laugardalnum og Magnús Geir Eyjólfsson fréttamaður það og við kannski spurðum bara fyrst hver staðan í Laugardalnum núna? Já, það allavega ansi mikið að vera í Laugardalnum. Hér fyrir aftan mig undirbýr landsliðið sig. Fyrir þá þrjá leiki sem framundan eru og hérna inni situr stjórn KSÍ eða forysta KSÍ öllu heldur á fundi þar sem stjórnin einfaldlega að ræða sína framtíð, það hvort henni sé einfaldlega stætt. Fundur hófst klukka 5 hafa gert hlé snemma á 7. tímanum og hann fór svo aftur í gang núna rétt fyrir 7 þannig að við býðum bara enn tíðinda en stjórnin fundaði líka í gær og þar með kannski taldi stjórnin að málinu væri lokið í bili. En svo var aldeilis ekki, eins og við skulum skoða þá atburðarás. Á stjórnarfundi KSÍ í gærkvöldi var ákveðið að Guðni Bergsson skyldi víkja úr stóli formanns. Í yfirlýsingu sem send var út að loknu fundi voru þolendur kynferðisofbeldis beinir afsökunar og því heitið að öll vinnubrögð yrðu endurskoðuð og að settur yrðu á faghópur innan KSÍ til að taka á málum sem þessum. Leið var tekin svo ákvörðun að Kolbeinn Sigþórsson yrði ekki í leikmannahópi landsliðsins í komandi landsleikjum. Var það gert í kjölfar frásagnar Þórhildar Gyðu Arnarsdóttur í kvöldfréttum RÚV á föstudaginn. Leið var tilkynnt að Rúnar Már Sigurjónsson yrði ekki með að sögn vegna meiðsla og persónulegra ástæðna. Stjórnarmenn sem fréttastofa ræddi við í morgun sögðust vona að með þessu næði stjórnin að kaupa sér tíma. Þeir gerðu sig grein fyrir því að málinu væri langt í frá lokið, en framundan eru þrír mikilvægir landsleikir og þá líður að lokum Íslandsmóta í öllum deildum og flokkum. Það hafi verið mat stjórnar að ef bæði stjórn og framkvæmdastjóri hættu, yrði sambandið óstarfhæft á mikilvægum tímapunkti. Fljóta kom í ljós að ekki þótti nóg að gert. Íslenskur toppfótbolti, hagsmunasamtök liða í efstu deildum karla og kvenna, sendu frá sér harðorða yfirlýsingu þar sem þess var krafist að framkvæmdastjóri KSÍ og öll stjórn sambandsins axli ábyrgð. Þá farið fram á að boðað verði til auka ársþings. Þar sem kosin verði bráðabirgðastjórn fram að næsta ársþingi í febrúar, en það geti núverandi forysta ekki leitt vinnu við að lagfara það sem aflaga hefur farið. Fleiri félög sem standa utan íslensks toppfótbolta bættust svo í hópinn þegar líða tók á daginn og tóku undir ákall boðun aukaþings. Já, eins og hérna þarna þá stjórn KSÍ í afar þröngri stöðu því hún nýtur einfaldlega ekki lengur trausts aðildarfélaganna. Við hittum á Birgi Jóhannsson, framkvæmdastjóra topp fótbolta, núna rétt fyrir fréttir og hann vænti þess að stjórn KSÍ kom með skýr skilaboð eftir fundi kvöld. Það hef ekki verið tekið nóg fasta málunum og augljóslega ekki nóg mikið traust til hreyfingarinnar og við teljum að það þurfa að grípa til harðara að gera heldur en fyrstu skref voru kynnt. Já, yfirlýsingin í gær var bara hreinum vonbrigði. Já, að sumu leyti, samkvæmt vilja félaganna. Og þið viljið að það væri boðað til auka þings þá hvenær? Bara við fyrsta tækifæri, samkvæmt reglum KSÍ er lögum KSÍ, þá það 4 vikur sem tekur að boða til þings og við viljum bara að það sé fara í það sem allra fyrst. Stjórn KSÍ situr á fundi sem stendur. Hvers væntið þið að þeim fundi loknum? Að stjórn viki.
og kallið til aukaþings. Á það líka við framkvæmdastjóra KSÍ? Já, það þá annarkvæmt nýra stjórnar eða þessa stjórnar að ákveða hvað það ætla að gera. Já, landsliðið heldur áfram að undirbúa sig hérna fyrir leiki og við munum að sjálfsögðu halda áfram að bíða frétta af fundi KSÍ. Hann við látum þessu allavega að loki hérna í bili en kom aftur leið og eitthvað gerist. Takk fyrir það Magnús Geir Eyjólfsson í Laugardalnum þar sem við stöndum vaktina sjálfsögðu áfram og Sigríður Hagalín þú ætlar að halda áfram með þetta máli Kastljóss. Já, það hefur aldeilis gengið á ýmsu í dag. Borghildur Sigurðardóttir varaformaður KSÍ, hún ætlaði að vera með okkur í kvöld en hún baðstundar og situr náttúrulega á þessum stjórnarfundi sem hófst klukkan 5. Ég fæ til mín þau Hönnu Björgu Vilhjálmsdóttur sem hóf máls á þessum kynferðisbrotamálum fyrir þessu mánuði og Viðar Halldórsson, prófessor í íþróttafélagsfræði. Og svo verið með okkur Sævar Pétursson, framkvæmdastjóri KA og hann stjórnarmaður í íslenskum toppfótbolta en það eru hagsmunasamtök félagana sem eiga lið í efstu deildunum. Og svo Birgir sem talaði við að skipta á undan. Akkurat. Við fylgjumst með þessu eftir. Takk kærlega fyrir þetta, Sigríður Hagalín. Við snúum okkur þá að öðrum. Landsréttur felldi í dag úr gildi gæsluvarðhalds úrskurð yfir hjúkrunarfræðingi á geðdeild Landspítala. Hún grunuð að hafa orðið sjúklingi að bana. Geðhjálp hefur óskað eftir fundi með forsætisráðherra til að ræða þvingunaraðferðir gagnvart fólki með geðrænan vanda. Hjúkrunarfræðingurinn sem kona á 70-aldri var úrskurðið í vikulangt gæsluvarðhald í seinustu viku. Sá úrskurður var kærður til Landsréttar sem felldi úrskurðinn úr gildi í dag. Hulda Elsa Björgvinsdóttir, sviðstjóri ákærusviðs lögreglunar á höfuðborgarsvæðinu, segir að landsréttur líti svo á að rannsóknar hagsmunir séu ekki nægilega ríkir til að réttlæta það að halda konunni í varðhaldi. Hún því laus úr haldi. Hvorki lögreglan í Landspítali vilja tjá sig frekar rannsókn málsins á þessu stigi. Máli var einnig tilkynnt til landlæknis og rannsókn þess rétt að hefjast þar. Samkvæmt heimildum fréttastofu kafnaði konan, sem var sjúklingur á geðdeildinni, í matartíma á deildinni. Geðhjálp skrifaði í dag bréf til forsætisráðherra þar sem þessi farið á leit að breytingar verði gerðar í geðheilbrigðismálum hér á landi. Meðal annars vísa til þess að í nóvember hafi fjöldi núverandi og fyrirverandi starfsmanna geðsviðs Landspítala leita til geðhjálpar og líst menningu nauðunga og þvingana auk atvika sem gætu mögulega fallið undir lögbrot. Þá stigu fleiri starfsmenn geðsviðsins fram í fjölmiðlum í mars og lístu öryggismenningu, þvingunum, nauðung og ofbeldi í garð sjúklinga á geðsviði spítalans. Geðhjálp hefur ljósi nýlegra atburða, svo sem andlát konunar á geðdeildinni, andláti manns í lögreglubíl nýverið og andláti sjúklings á heilbrigðisstofnun Suðurnesja óska eftir fundi með forsætisráðherra til að ræða þvinganir, nauðung, undirliggjandi fordóma og mögulega mismunun gagnvart einstaklingum sem búa við geðrænar áskorunar á Íslandi. Sá fundur fer fram síðar í vikunni. 10 almennir borgarar fórust í drónaárás Bandaríkjahers í Kabúl í Afganistan í gær. Baráttukona sem tókst að komast í burt með fjölskyldu sína fyrir helgi ætlar að snúa aftur til heimalandsins í framtíðinni. Hryðjuverkasamtökin sem kenna sig við Íslamskt ríki skutu eldflögum við alþjóðaflugvöllinn í Kabúl í dag á meðan síðustu flugferðirnar frá landinu eru farnar. Talið að tekist hafa stöðva árásirnar með eldflaugavarnakerfi. Bandaríkjaher fer frá landinu á morgun. Breska ríkisútvarpið BBC greinir frá því að 10 almennir borgarar, þar af 6 börn, hafi farist í gær þegar Bandaríkjaher gerði drónaárás á bíl á leið á flugvöllinn. Bandarísk yfirvöld segja að bíllinn hafi verið hlaðinn sprengiefni. Búið að flytja 114.000 manns frá Kabúl síðan talibanar náðu völdum fyrir 2 vikum. Rúmlega 600 afganar hafa verið fluttir til Albaníu og áætlað að 4.000 þeirra dvelji í landinu næsta árið áður en þeir flytja til Bandaríkjanna þar sem þeim stendur til boða að búa í framtíðinni. Ein þeirra sem dvelja í Albaníu baráttukona fyrir mannréttindum og fyrrum vararáðherra auðlindamála í Afganistan. Henni tókst að komast í burt með eiginmanni og 3 börnum einni klukkustund eftir mannskeða hryðjuverka árás á flugvöllin á 5. þar sem nær 200 manns féllu. Hún segir þau heppin að vera á lífi og að margir sem við þekki í Afganistan séu bráður í hættu. What is happening could have been prevented. We could have done it better. We could have had a transition planned properly. We could have had an interim government in place or however the politics of that plays out, but
this disaster, this human disaster that is happening right now, could have been prevented. When we were taking off, he started crying. He didn't want to leave. So I tried to calm him down, and we spoke and made a promise, and I told him that you will make a promise to me to study, be someone, and come back. And that's what you're gonna do. Maðurinn sem lögregla særði skotsári við Dalsil og Egilstöðum á fimmtudagskvöldið hefur verið úrskurðaður í 2 vikna gæsluvarðhald. Fallist var á kröfuna af héraðsdómi Reykjavíkur en gæsluvarðhaldið á grundvelli rannsóknarhagsmuna og til að verja aðra fyrir árásum sakvornings. Rannsókn málsins lítur meðal annars að tilraun til manndráps, valdstjórnarbrotum, líkamsárás, hótunum og almannahættubrotum, auk brota gegn vopnalögum og barnaverndarlögum. Sakborningurinn á batavegi, hann hefur verið fluttur á almenna sjúkradeild og sætir þar gæslu. Fellibylurinn Ida skildi eftir sig slóð eyðileggingar í Suðurríkjum Bandaríkjanna. Staðfest hefur verið að einn fórst í óveðrinu. Fellibylurinn gekk yfir Louisiana-ríki í gærkvöld. Hann talinn sá öflugasti þar síðan Katrína reiði yfir fyrir 16 árum upp á dag. Ida var 4. stigs fellibylur þegar hún kom á land en fljótt dró úr kraftið hennar. Hún nú skilgreind sem hitabeltistormur. Vindhraðinn var alltaf 66 metrar á sekundu. Tré rifnuð upp með rótum og þök fuku af húsum. Flóðaviðvaranir eru víða í gildi. Rafmagn fór af í allri New Orleans borg í Louisiana og einnig víða í nágrannaríkinu Mississippi. Verst staðan í suðausturhluta Louisiana. Virtually no one has electricity in this part of our state right now. We have water systems that are out. We have tremendous damage to homes and to businesses. We know that individuals are out there waiting to be rescued. Because their homes are not habitable. Talið að víða verði rafmagnslaust í nokkra daga. Definitely losing power and I pretty much anticipate that we're going to be one of the last neighborhoods to get it back because of the population density. Staðfest hefur verið að einn fórst þegar tré féll á hús í borginni Baton Rouge í Louisiana ríki. Ríkisstjórinn lýsti því yfir í dag að óttast sé að fleiri hafi farist. Verið að meta skemmdir og hafa 5.000 þjóðvarðliðar verið kallaðir til hjálpar í ríkinum Louisiana, Mississippi, Texas og Alabama. Hitabeltistormurinn heldur áfram inn með landinu í austurátt. Annar 2 landvarða við gosstöðvarnar á Fagradalsfjalli segir meiri mannskap þurfa til að sinna þessu verkefni. Landvarðirnir þurfa ítrekkað aðstoða fólk í villum og beðja fólk að fara af ný runnu hrauninu. 2 landverðir hafa að jafnaði verið við gosstöðvarnar í sumar. Við bara helst að veita upplýsingar gönguleir og gasmengun. Gasmengun og virkni í eldgosinu. Já, það svona okkar helsta hlutverk hérna á þessu svæði. Samsetning ferðamanna hefur breyst mikið og nú langstærstur hlutin erlendir ferðamenn. Ferðamenn láta þetta veður ekki stoppa sig. Nei. Og fara jafnvel bara upp á Langahrygg sko, þó að sé bara blind þoka. Og einmitt á leiðinu upp Langahrygg hittum við Ken frá New York. I want to see the real lava flowing down. I'm really hoping that. Þið einhverju leita að sinna væntingastjórnin? Já, við bara nákvæmlega að gera það, þú veist. Segjum við bara, eða mælum fólki við bara að koma annan dag ef það ekki að fara strax. Já, algjörlega. Kíkja á Gullfoss og Geysi í staðinn. Þó að sé sól í Reykjavík, þá getur alveg verið skýjað, rok og rigning hér. Þannig að maður ekki koma engað að vera smá sjokki, veður getur verið ógeðslegt. Ítreka hefur þurft að svipa stum eftir fólki sem hefur tapað áttum við gosstöðarnar og landverðirnir þurfa sí og æ að forða fólki frá háskalegu athafi. Í hvert skipti sem við komum í náttaga þá þurfum við alltaf að tala við fólk og byggja um að fara hérna á hrauninu sko. Ráningasamningar við landverðina renna út mánaðamótin en unnir að því að tryggja áframhaldandi landvörslu við gosið og jafnvel fjölga landvörðum sérstaklega helgar. Af því það alveg 4 bílastæðir en fólk að koma úr öllum áttum og við náum ekkert að þvæst sinna öllu þessu liði sko. Því miður. Sýndu hefur verið fram á í evrópskri úttekt að repjólía sé ekki eins umhverfisvæn og áður á talið. Þau rök fyrir henni sem stuðst við erlendis eiga ekki öll við hér. Þetta segir sjálfbærni verkfræðingur sem unnið hefur rannsóknarverkefni í tengslum við nýtingu repju hér á landi. Sandra Rán Ásgrímsdóttir sjálfbærni verkfræðingur segir repjurækt á Íslandi bjóð upp á mikla möguleika. Bæði gerð repjuolíu til íblöndunar á stærri vélar og sem atvinnutækifæri í landbúnaði.
Tölur frá öðrum Evrópuríkjum sem sýna að repjan sé ekki það græna eldsneyti sem talið hafi verið, eiga ekki við Ísland að sög Söndru Ránar. Allir útreikningar miðist við þær forsendur sem séu gefnar. Í skýrslu evrósku umhverfissamtakana Transport and Environment er svo ályktun dregin að biodísill losi að jafnaði tæpum 2% meira kolefni en hefðbundin olía. Þetta er að miðast náttúrulega alltaf við það hvað forsendur við gefum okkur í þeim útreikningum sem við erum að fara í og hvað við erum nákvæmlega að skoða. Og það til Evrópureglugerð sem að skilgreinir sjálfbært eldsneyti og það hægt að rækta lífdísil sem uppfyllir þær kröfur meðal annars úr repju sko. En við þurfum að huga auðvitað atriðum eins og erum við að taka land frá matvælaframleiðslu og öðru þessáttar þegar við erum að skoða þetta. Þannig að það hægt að rækta repju og það hægt að nýta hana á sjálfbæran hátt, viljum við meina, þannig að hún skili ávinningi þegar að kemur á loftslagsmálum. Sandra Rán segir að í öðrum löndum Evrópu sé land undir repjurækt gjarnan tekið frá matvælaframleiðslu, verið sé að brenna matvælum sem olíu. Því sé ekki til að dreifa hér á landi. Hér á landi erum við í fyrsta lagi ekki með mjög mikla matvælaframleiðslu en við erum hins vegar með mjög mikið ræktanlegu og ræktuðu landi sem ekki nýtingu sem við gætum nýtt til þess að fara í þessa repjuræktun. Eins gætum við nýtt repjuna til þess að græða sanda eða rækta á sendnum jarðvegi og binda þar leiðandi í þeim jarðvegi sem ekki verið að binda í nú þegar sko. Sandra og annar verkfræðingur á vegum Mannvits hafa unnið svonefnda lífsferilsgreiningu á repjurækt fyrir starfshóp samgönguráðuneytis sem skilar af sér fljótlega. Niðurstaðan að frekari gagnaöflun og rannsóknir þurfi til að velja bestu leiðina. Leikskólatímum á Akureyri fjölgar bráðlega 90 börn geta sótt nýjan leikskóla sem áformað að opna um mánaðamótin. Kostnaður við skólan tæpir milljarður króna. Framkvæmdir við leikskólan Klappir hófust vorið 2020 en áætlað að taka hann í notkun 1. september. Leikskólan byggður á lóð Gleráskóla og það byggingavertakin Hyrna sem sér verkið. Þetta við tekið það bil 1.5 ár. Þessi framkvæmdatími sem nú ansi knappur en það bara vel að verki staðið og sem að við erum mjög þakklátt fyrir. Kostnaður rúmur milljarður sem Karl segir ekki langt frá fjárhagsáætlun sem var tæpur milljarður. Hann segir mikið lagt upp úr öllum aðbúnaði og meira pláss verði fyrir hvert barn en þekkt í öðrum leikskólum bæjarins. Útileiksvæðinu verði skipt í tvennt fyrir yngri og eldri börn og þá verður yfirbyggt leiksvæði á þaki skólans og rennubraut innan hús. Öll aðstaða til fyrirmyndar þannig að kröfur til svona skólabygginga hafa náttúrulega breyst í gegnum tíðina og það að fyrst og fremst verið að verða við því. Leikskólinn Klappir getur tekið við 144 börnum, en þar sem í haust verður í fyrsta sinn tekið á móti 12 mannaða börnum í leikskóla á Akureyri, verða börnin færri. En eins og staðan núna í innritunni þá verða hér 123 börn. Og þar að veru 80 börn á yngstu tveimur árunum og við erum farin að taka inn 12 mánaða börn í kerfið okkar hér á Akureyri og þau verða mestu leiti hér. Nýjar umferðarreglur sem tóku gildi í París í Frakklandi í dag leggjast misvel í borgarbúa. Samkvæmt reglunum verður 30 km hámarkshraði á nær öllum götum borgarinnar að undanskildum nokkrum stoppbrautum. Áður hafði hraðin verið lækkaður í 30 og yfir helmingi gatna í borginni. Yfirvöld segja þetta gert fyrst og fremst í því skyni að auka öryggi gangandi og hjólandi vegfaranda. Breytingarnar eiga einnig að verða til þess að minnka hávaða og mengun. Þá stefnan að bílar taki minna pláss þannig að meira rými verði fyrir hjólafólk. Non, sincèrement, ça va pas changer grand-chose. Dans Paris même, ça va pas changer grand-chose. Les gens qui ont décidé ce genre de mesures ne respecteront même pas la mesure eux-mêmes. En particulier, je pense à Anne Hidalgo qui circulera pas à 30 à l'heure. I think it's very good. I think we have a lot of problems with the nature and everything, and I think that we don't have to drive in the cities. And so I think it's very good that we drive not so fast in the cities. Þrátt fyrir að engir áhorfendur væru leyfðir á nýafstöðnum ólympíuleikum í Japan seldust minjagripir tengdir leikunum sem aldrei fyrr.
Mikil eftirspurn hefur verið eftir allskyns varningi í sérstökum minjagripaverslunum sem setta voru upp víðsvegar Japan í tengslum við leikana. Þá fór minjagripasala á netinu fram úr björtustu vonum. Svo mjög að margir hlutir seldust upp og netverslun Ólympíuleikanna hrundi tíma vegna álags. Margir viðskiptavinir sögðust vilja eiga minjagripum Ólympíuleika í heimalandinum þrátt fyrir að hafa eingöngu fylgst með leikunum í sjónvarpi.感染ができなかったので、そのチケットと思えば、別にそんなにかなと思って、また東京オリンピックやるかっていうと、生きてる間にやるか、東京でやるかどうかわからないので、まあ一応買っておこうかなっていう感じですかね。いや、僕はあると思います。やっぱこういう記念なものなので、例えば自分とかに子供とかができた時に、 こういうことがあったんだよって言ったのも伝えられますし、自分のおじいちゃんが前のオリンピック1964年にあった東京オリンピックのメダル持っていて、それ見てすごく感動したので、そういった意味でこういうのを残すのはちょっと値段が張っても価値があることなのかと思います。 Og þá að veðrið, það verða suðvestan 5-15 metrar á sekund á morgun og súld eða rigning með köflum um landið sunnan og vestanvest, annars víða bjart. Hiti 10-20 stig og að venju verður hlýjast austan til. Það Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur sem fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sérum í kvöld. Þær breytingar hafa verið gerðar á íslenska karlalandsliðinu í fótbolta fyrir komandi landsleiki. Breytingarnar eru gerðar í kjölfar ofbeldisumræðu. Már Gunnarsson komst í úrslit 200 metra fjórsunds í flokki blindra á Ólympíumóti fatlara. Og Breiðablik á fljúgandi siglingu í úrvalsdeild karla í fótbolta og vann stórsigur á Fylki. Íþróttir hér eftir fréttir. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Aðildarfélög í öllum deildum kröfðust þess í dag að fleiri en formaður viki úr starfi og stjórn hjá knattspyrnusambandi Íslands í ljósi frásagna af ofbeldi leikmanna. Stjórnarmenn hittust á fundi klukkan 5 og íhuga afsögn. Hjúkrunarfræðingur sem grunaður manndráp á geðdeild Landspítalans laus úr gæsluvarðhaldi eftir úrskurð Landsréttar í dag. Geðhjálp á fund með forsætisráðherra í vikunni þvinganir og fordóma í garð fólks með geðrænan vanda. Talið að 10 almennir borgarar hafa fallið í dróna árás Bandaríkja hers á bíl við Kabúl flugvöll í gær. Bandarísk yfirvöld segja að bílinn hafi verið fullan af sprengiefni. Áætlað að Bandaríkja her fari frá Afganistan á morgun. Fellibylurinn Ida skildi eftir sig slóð eyðileggingar í Louisiana-ríki í Bandaríkjunum. Staðfest hefur verið að einn fórst í óveðrunum. Víða rafmagnslaust og viðbúið að svo verði áfram næstu daga. Þessum fréttatíma lokið. Það næst fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld. Og nýjustu fréttir má að sjálfsögðu alltaf nálgast inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verði sæl. Á RÚF í kvöld. Ólympíukvöld fatlara. Samantekt frá við